Nepal Touba Waqf Board Manipur gi member khanbada non-Muslim hapchilakpagi issue khananabagi-damak board asigi executive officer gi khuthangda kaukiba CSO singi representative sing yauba mifam ado Waqf Board Manipur gi chairman Sri Y Antas Khan na preside tawduna Pangal community gi CSO sing amadi stakeholder sing yauna Waqf Board Manipur gi conference hall da pangthokre. Mifam aduda Nepal Touba Waqf Board Manipur da non-Muslim member hapchilakpagi matangda thamoi sokna yaningdaba phungdoknaki amasung non-Muslim ani asi lauthokpinaba Pangal community gi sentiment khangna thabak oina onthokpiraknaba Chief Minister da request ama tawba haina yanakhibaga loinana board asigi chairman na haukiba tang kunmathoi irai numitta Chief Minister ga unabada Pangal community gi CSO singda thajaba pirakhiba adugi matung inna Pangal ichinnaw singnasu landam asida Erang Sagatpidanaba amasung matam khara protest tawba tokpiduna Chief Minister Y Khemchandna demand sing adubu thabak oina onthokpiraknabagi tanja pibinaba haiduna Waqf Board ki chairman Yumkhaibam Antas Khanna miyamda appeal tawrakli.